Gamli baukur í það. Hefur þið sett áður svona þessu umhverfi eða? Sett saman myndir. Ég aldrei, ég þetta er að úti áður. Nei, konvertar MIDI fæl yfir í svona vela tungumál kekkót. Ég er ósanngjarn. Já, það er svona, fyrir mér er búið að vera gegnum þessa spuna í dag svona ákveðin uppgjöf og vonleysi. Og í gegnum það er að koma eitthvað svona algjörlega ný orka. Það er eitthvað að vera með einhverju sóni þar sem við erum ekki alveg örugg með eitthvað stanna. Við erum ekki alveg betið að maður snertast eða talast við. Það er sem við allt. Það okkur endalaust í einhverjum svona komfortzónu, sko. Kontaktspunum og sniðveitum. Ég held að eins mikið og hann vill benda á að ég sé ekki alveg 100% og er mjög sæsli, þá held ég að hann sé líka ekki alveg 100%. Þegar það kom svona einhver reiði og pyrringur, þá svona... Þetta ég að klæða því ruslapoka og kæfa þig. Já, er það ekki alveg bara 100%? Eða svona, þangar þessi að rjóma þetta? Já, það er ekki hvort mér. En eins og til dæmis að hérna... Og það er bara ómetanlegt að fá að koma hérna aftur með fólk sem er svona skapandi og ótrúlega fallegt og kann svona rosalega meta þennan stað. Og það er bara endalaust þakklæti að hafa verið með ykkur inn í viku. Shit. Put on.
kemur alltaf aftur, sama hver það stór eða smá, þú eða ég. Við spyrjum sjálf og okkur, tilgangur í sameinlegri, jarðist okkur. Sofna ég að meiri, dreymum aldrei á það. Eitt er víst að það verður, lifandi sann. This line needs to touch this line. It all needs to be one continuous line. And just come over here. Fill the holes. Very good. Okay. Wait. Oh, come on, let's go. Let's do this, guys. Let's do this. Come on. Come on.